DSM skilgreinir áfallastreituröskun sem þróun ákveðinna einkenna sem koma fram sem svar við alvarlegu áfalli þar sem velferð eða lífi einstaklings er ógnað. Dæmi þessa atburði eru nauðgun, stríðsátök, að vera haldið í gíslingu, slys og náttúruhamfarir. Einstaklingur getur einnig orðið fyrir áfalli með því að vera vitni að alvarlegum áverka eða ónáttúrulegum dauða völdum líkamsárásar, slysi eða stríði eða að sjá lík eða líkamsparta. Þrátt fyrir alvarleg áföll þá þróa ekki allir einstaklingar með sér áfallastreituröskun. Hugmyndir eru uppi að samspil persónuleika og alvarleiki atburðar hafi einhver áhrif á, en lítið vitað af hverju sumir fá röskunina en aðrir ekki. Einkenni röskuninnar skiptast niður í 3 klasa. Í fyrsta klasa er endurupplifun atburðar sem felur í sér síendurteknar hugsanir, endurminningar í formi mynda eða drauma eða martraðir sem tengjast atburðinum. Í klasa 2 eru flótti frá aðstæðum sem minna á atburðin, tilfinningadóði og það að forðast hugsanir og tilfinningar atburðin. Í klasa 3 eru minnisgerðing, slök einbeiting, einbeitingarskortur, ýkt svarviðbrögð og ofur árverkni. Greining felur í sér að einkenni þurfa að vera til staðar í meira en 1 mánuð. Einkenni kvíða og þunglyndis eru einnig algeng. Til þess að greinast með áfallastreituröskun þarf einstaklingurinn að hafa orðið fyrir áfalli þar sem bæði eftirfarandi skilyrði voru til staðar. Eigin upplifun eða vitneskja að atburði sem ógnaði lífi og eða olli alvarlegum áverkum. Mikill ótti, hjálparleysi og hræðsla í kjölfar atburðar. Í þessum klasa þarf að vera 1 eða fleiri af eftirfarandi greiningarskilmerkjum. Endurteknar óþægilegar minningar, endurminningar í formi martraða og drauma, fyrirvaralaus viðbrögð eða tilfinning að atburðin muni endurtaka sig, andleg þjáning vegna hluta eða merkja sem að endurspegla atburðin. Hér þurfa að vera til staðar 3 eða fleiri greiningarskilmerki. Tilraun til að forðast hugsanir, tilfinningar eða viðræður áfallið. Tilraun til að forðast staði, starfsemi eða fólk sem minnir á áfallið. Vangeta til að muna ákveðna hluti tengd áfallinu. Verulega dregið úr áhuga og þátttöku á áður áhugaverðum hlutum. Vinslit og fjarvera frá nánustu vinum og ættingjum. Takmörku geta til að sýna tilfinningar og vantrú á möguleika framtíðarinnar. Hér er að ræða langvarandi einkenni sem voru ekki til staðar fyrir atburðin og það þurfa að greinast 2 eða fleiri skilmerki. Þessi skilmerki eru svefntruflanir, skap, styggð og reiðiskvöst, einbeitingarskortur, ofurárverkni og ýkt svarviðbrögð. Til þess að ná klínískum mörkum röskunarinnar þurfa einkennin í liðum B, C og D að hafa verið til staðar lengur en í 1 mánuð. Skilmerkin þurfa að valda verulegu uppnámi og eða truflun á félagslegum samskiptum, atvinnuþátttöku eða öðrum sviðum daglegs lífs. Lífstíðaralgengi áfallastreituröskunar er á bilinu 1 til 9,2% og er það mismunandi eftir úrtökum í rannsóknum. Margir einstaklingar sem verða fyrir áfalli greinast ekki með PTSD og 35% af fórnarlömbu nauðgana og 39% fórnarlamba líkamsárása sýna einkenni áfallastreituröskunar. Meiri líkur er á PTSD greiningu ef einhver geðsjúkdómasaga er á bakvið einstaklingin. Algengt er að PTSD greiningu fylgi aðra geðraskanir og eru sankvillar því algengir. Sankvillar sem fylgja greiningu áfallastreituröskunar eru oftast lyndisraskanir, kvíði og vímuefnamisnotkun. Sumar greiningar koma á eftir alvarlegu áfalli, til dæmis líkamsraskanir, sértæk fælni og félagsfælni, en einnig þunglyndi og vímuefnaneysla. Þróun áfallastreituröskunar er margbrotin, bæði vegna eðli áfalls og viðbragðs einstaklings við áfallinu. Hægt er að flokka áföllin eftir því hvort þau séu einföld eða flókin, en það ræðst af því hvort atburður hafi gerst einu sinni eða atburður sem varir yfir í einhvern tíma. Viðbragð einstaklings við áfallinu er einnig hægt að flokka sem einfalt eða flókið.
en það veltur á því hvort að hugsun áfalli kalla fram ótta eða samblanda af ótta, skömm og sektarkennd. Rannsókn á föngum úr seinni heimsstyrjöldinni sýndi fram á að 2/3 höfðu verið með áfallastreituröskun. Af þeim höfðu 29% náð fullum bata, 39% tilkynntu væg einkenni, 24% sýndu hósamlegan bata og 8% höfðu ekki náð bata. Sálfræðileg íhlutun yfirleitt í formi útskýringar og tíður hluti af viðbrögðum við hamförum sem ýmist náttúruleg eða manna völdum. Erfitt að meta hversu árangursríkar þessar íhlutanir eru, meðal annars vegna þess að skilgreiningin á þeim misjöfn. Þegar reynt að meta árangur úr opnum rannsóknum í kjölfar hamfara erfitt að skera úr hversu góður árangur af inngripunum, sérstaklega vegna þess að sannanir eru fyrir því að þeir einstaklingar sem forðast mat gætu verið verst settu einstaklingarnir. Rannsóknir sýna að íhlutun, til dæmis samblanda tilfinningatjáningu og upprifjun áfalls, virðist ekki draga þjáningu eða líkum á þróun áfallastreituröskunar. Bisson og fleiri gerðu rannsókn árið 1997 á einstaklingum sem urðu fyrir brunaáverkum. Þáttakendum var tilviljunarkennt skipt niður í 2 hópa þar sem annar fékk íhlutun en hinn ekki. Einu ári seinna höfðu 26% einstaklinga af þeim sem fengu íhlutun uppfyllt greiningaskilmerki fyrir PTSD, á móti 4% einstaklinga sem voru í hópnum sem fengu enga íhlutun. Þessar niðurstöður eru möguleg vísbending að íhlutun getur truflað bataferlið. Hins vegar sýna niðurstöður rannsókna þar sem lengri íhlutun kemur við sögu jákvæðari niðurstöður. Andri og fleiri gerðu rannsókn á strætóbílstjórum sem urðu fyrir líkamsárás, þar sem einn hópur fekk 1-6 tíma í hugrænni atferlismeðferð og meðan hinn hópurinn fekk enga íhlutun. Hálfa árið seinna sýndi íhlutunarhópur minni kvíða og færri óhugnalega minningar. Allar þessar rannsóknir benda á að íhlutun eftir áfall ætti að byggja á skýrum klínísku þörfum einstaklings og ekki víst að meðferð strax eftir áfall verði gagnleg. Og nú ætlum við að horfa á YouTube-myndband. PTSD, by other names, has been around since men, women, and children were potentially in harm's way, whether it was a saber-toothed tiger or a war or a natural disaster. Probably the most common civilian diagnosis was railway spine. People who were exposed to train accidents in the late 19th century. In fact, it's said that Charles Dickens may have suffered from railway spine. In World War I, the term shell shock, and the idea was being too close to the big guns was somehow jangling your nerves in the brain, called combat exhaustion or combat fatigue in World War II. People who'd been working with what we would now call trauma survivors caused by different traumas made a brilliant observation, and that was that it didn't matter whether it was war, rape, natural disasters, railroad accidents, that folks who survived these events seem to have a common pattern of problems. And that's really how PTSD was born. Post-traumatic stress disorder is a pretty common disorder that follows exposure to a traumatic life event. Now, traumatic life event is generally defined as an event in which the person experiences a threat of death or physical harm, or witnesses a threat of death or physical harm to another person, and at the time experiences a strong negative emotion.
anxiety, terror, fear, disgust, something like that. And many people have horrible things happen to them, but unfortunately those things really aren't in a formal sense called trauma. So divorce, for instance, is arguably very stressful, very horrible, gut-wrenching, traumatizing in a layperson sense of the word, but doesn't necessarily count as a traumatic life event. It doesn't fulfill certain criteria that the American Psychiatric Association has defined as a traumatic life event. What we know is that women are a little bit more likely to develop post-traumatic stress disorder than are men. We also know that certain types of traumatic events tend to be a little bit more likely to cause post-traumatic stress disorder than others, and those include sexual assault or rape in adulthood, combat exposure, being a victim in a severe accident. All of those are fairly common causes of post-traumatic stress disorder. The kind of event that's most likely to cause post-traumatic stress disorder is childhood sexual abuse. I should explain that the sexual trauma was not a one-time event. It was over a very long period of time, starting actually when I was quite young. And as I came into teen years, it also was escalating. My coping mechanism at the time was to turn to drugs and alcohol. But that also fed my depression. And as the alcohol increased, the depression increased. And there was a point at which I, on 2 different occasions, attempted suicide. And I think it was after the second attempt that was nearly successful that I knew I needed to get help. I have all of these beliefs in place from what happened, and as they were happening as I was 8 and 9, I put this belief in place, and I took that belief into adulthood. And so as I entered my adolescence, I took the path of avoidance. I didn't date like other teenagers did. I didn't kiss. I didn't touch. And that carried on into my 20s. As I was trying to date, I would have this incredible fear of men when they finally came close to me. And just a simple little kiss goodnight made me want to physically push them back right away. Everybody is vulnerable, or most everybody in the population could develop post-traumatic stress disorder if exposed to sufficiently severe stress or set of stressors. The abuse was sort of gradual. He would do things like grab my wrist and hold a lighter to my wrist and wouldn't let go, so I would try to back away and he would just grab tighter and tighter, where it's just starting to, where you can feel the heat and it's just starting to burn. I knew that it wasn't a good thing when he started becoming obsessed with guns, and he'd spend hours cleaning, and he'd just load it and unload it and load it and unload it, and then he would just talk about that, I'd already signed my own death warrant. More than half of all American men and women in the course of their life will have been exposed to at least one traumatic event. And 8 to 10% of all American adults may develop PTSD. We're taught to work in bad environments. You're supposed to be interrupted by loud noises and things like that. There was so much that happened in my 14 months that I'm slowly starting to go through some of that. So some of these things are buried so deep right now that I didn't want to look at. Something that we knew going into this is that the greater the exposure, the greater the likelihood of PTSD. It would have been a thing like crawling inside through a Humvee that got blown up by IED, not even our patrol, go through the 2 bodies trying to get to the one that's living, okay? Get that person, double amputation, get them medevac. The data is hard to come by in terms of the wars in Iraq and Afghanistan. If we just look at where things are at this point in time, the prevalence of PTSD is maybe roughly around 17%. After we zip up the other bodies in the body bags, we have to bring the bodies back, but we have to continue our mission looking for IEDs, and then try to get some sleep. The next day we go out, and this is the cycle.
Klínískar niðurstöður og samantekt. Mun hærra hlutfall af þeim einstaklingum sem upplifa bráðáfall eru greindir með áfallastreituröskun í dag. Þetta getur verið vegna þess að fleiri sækja hjálp og úrtaki í rannsóknum er einnig orðið fjölbreyttara. Margar ólíkar breytur hafa áhrif á þróun röskunarinnar, til dæmis eðli og lengd áfallsins og ekki síst sálfræðilegt ástand skjólstæðings fyrir áfall. Ef áfallastreituröskun er ekki meðhöndlun getur skapast langvarandi og mjög hamlandi ástand. PET-scan og MRI sýni mun á einstaklingum með og án þessa röskunar. Það er munur í þeim hluta heilans sem stjórnar tilfinningum og minni og amygdölu, hippocampus og prefrontal cortex. Það mælist einnig lægra kortisólmagn hjá þeim sem eru með áfallastreituröskun miðað við þá einstaklinga sem eru ekki með hana. Hliðarraskanir eins og áfengis- og fíkniefnaneysla, þunglyndi og aðra kvíðaraskanir eru mjög algengar. Til að meðferð skili árangri þá er mjög mikilvægt að allar raskanir og þeirra einkenni sé meðhöndluð í einu. Inngrip í klínísku starfi hefur verið með mikla áherslu á kvíða. Í dag er þó meira einblítt á hliðarraskanir en áður var gert og tryggir það betri meðferðarárangur. Algengt er að gera sálræna samantekt og útskýringar á einstaklingum eftir áfall, en slíkt hefur þó ekki sýnt nægilegan árangur. Í sumum tilvikum hefur það jafnvel reynst skaðlegt hjá sumum. Áframhaldandi en samt fagleg og einstaklingsmiðuð inngrip hafa skilað góðum árangri. Það er líka mikilvægt að einstaklingurinn sé sjálfur tilbúinn til að fá meðhöndlun eftir áfallið og tilboð meðferð þarf að vera í boði yfir lengri tíma og vel aðgengilegt ef þörf er á. Ekki þurfa allir samt á meðferð að halda. Ekki þróa allir með sér áfallastreituröskun en fyrir þá sem gera það er snemmtæk og rétt íhlutun mikilvæg. Það er líka mikilvægt í sumum tilvikum að bæta við fjölskyldumeðferð. Oft eru nýja leiðir prófaðar en sýna oft ekki nægilega skilvirkni og sumar standa á veikum vísindalegum grunni. Stundum nær ekki skjólstæðingur nægilegum bata í hefðbundinni meðferð og er því oft farið eftir óhefðbundnari leiðum. Það er staðfest að sálræn meðferð er skilvirk. Áhrifastærð áfallra miðaðra hugrænna atferlismeðferða og samanburðameðferða er stór. Hugræna atferlismeðferð og aukhreyfi ónæmismeðferð eru með samsvarandi virkni. Dýnamísk meðferð er með veika aðferðafræði og ekki mikið könnu. Berskjaldun hefur sýnt fram á að vera mjög skilvirk nálgun, en er samt ekki fyrir alla og það er ekki rannsóknarniðurstöður sem segja skýrt til hvernig best sé að setja þætti af þessar nálgun og aðra meðferði saman til að ná sem bestu skilvirkni. Algengt er að nota berskjaldun samhliða hugrænni atferlismeðferð en ekki ljóst hversu mikilli skilvirkni hugræn atferlismeðferð bætir við hina aðferðina. En niðurstöður hafa verið í báðar áttir. Það hefur þó sýnt fram á að hjálpa sérstaklega með að gera skjólstæðinginn meira aðgengilegri fyrir öðrum aðferðum, sérstaklega ef að sektarkennd og skömm er inni í myndinni. Augnhreyfi ónæmisaðferð eða EMDR hefur ekki sýnt minni skilvirkni en hinar aðferðirnar og spurningin er hvort að meðferðin sé fljótur að ná árangri. En sú aðferð er samt umdeild vegna sumra aðferða sem notaðar eru. Augnhreyfingar hafa þó sýnt fínan árangur í hlutverki eins og truflun undir berskjöldun og samsvarar með niðurstöður frá nýrra líkani úr taugasálfræði. En fleiri rannsóknir eru nauðsynlegar til að rannsaka áhrifin enn frekar. EMDR aðferðin leyfir berskjöldun af sértækari þáttum af áfallinu og þetta er líka í samsvörun með þróun í hugrænni tækni. Meðferðaraðilinn er mjög mikilvægur. Hann hefur sterk áhrif á árangur og bata skjólstæðings. Sérfræðiþekking, kunnátta og reynsla er mikilvæg. Klínísk dómgreind hefur sýnt sterk áhrif á val á viðeigandi meðferð og getur leitt til þess að meðferðin verði árangursrík. Einnig er nauðsynlegt að sé góðu samskipti og jafnvel jákvæð og skilningsríkt andrúmsloft milli aðilana. Ekki allir meðferðaraðilar passa fyrir alla skjólstæðinga
og öfugt. Rannsóknir hafa sýnt að meðferðaraðili hefur oft mikið að segja hvernig útkoma meðferðarinnar verður. Hér eru nokkrar spurningar fyrir nemendur til þess að velta fyrir sér.